Número 8 del calendario de Adviento de Benefit. Vamos a abrir a ver qué nos está acá. Bueno, aquí está. Y el número 8. No me da buena espina esto. No me gusta cuando están así porque ya sé que van a ser pequeños. Ok, este es el FanFest. Este es el mini. Esta es la última máscara de pestañas que sacó Benefit. Esta te deja un efecto súper negro en las pestañas y no es waterproof. Esta es la versión mini, entonces